Assammik arsarluni VM-imut anguniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Mexico Citymi assammik arsarluni VM-imut anguniuttuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna ingerlaqqittussanngorpoq. Uku siulliullutik isertut tassaapput Mexicop nunanut allanut unammisartui. Uani unamminermi unammisassaat illersorluinnarpagut. Kalaallit nunanut allanut unammisartui anfører Minik Dahl Høegh siulersortigalugu aajuku iseriartorput. Tassa aatsaaginnaq USA Cubamut ajugaavoq. Taanna unammineq naammassimmat USA 32-raarpoq, Cubamiut 28-raartut. Taamatut unamminerup naammassineqarnera tunngavigalugu tassa uani kalaallinut piumasaqaataasoq tassatuaavoq ajugaanissaq. Naligiiginnarneq naammanngilaq VM-imut anguniunnermi finalimut angunnissamut. Mexico ajugaaguni imaluunniit naligiiginnaruni finalimut angutissaaq. Taava aamma tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput Mexicomiut arsartuisa ilisaritinneqarneranni ippassaq kalaallit Cuballu unamminerat pissanganaqisumik naammassisoq. Naammasseriitsiaannartoq, unamminerup naammasseriitsiarnerani Cubamiut isertitsigaluarnerat atortussaajunnaarsinneqarmat Cubamiut naammagittaalliornikuugaluarput. Taanna naammagittaalliut ullumikkut suliarineqareerluni aalajangiiffigineqareerpoq, tassalu Cubap naammagittaallioraluarnera itigartinneqarpoq, taamaasillunilu ippassaq unammineq 27-27-mik inerneqarmat kalaallit pointimik ataatsimik pissarsereerlutik uani unamminermi aallartilersumi pointinik marlunnik pissarsigunik sisamanngorpat finalertoqarnissaanut anguttussaassapput. Maannakkut kalaallit arsartui ilisaritinneqartussanngorput Isak Olsen, målimiittuussaaq Aqqalu Sandgreen, Inuk Olsen, Archibald Lennert, Aqqaluk Sørensen, Miki Heilmann, Josef Frederiksen, Milan Olsen, Noah John Davidsen, Inuk Højgaard, Akutana Kreutzmann, Malik Andersen, Nuka Bilo Heilmann, Peter Lynge, Minik Dahl Høegh kiisalu Maxwell Frederiksen. Kalaallit tigusaasoraat Johan Zanotti, ikiortigalugu Bjarne Persson. Taavalu maannakkut inuiattut erinarsuutit appinneqartussanngorput. Uani unamminermi dommeriusussat Cubaminngaanneersuupput Ramel Rias aamma Alexis Zuniga uani unamminermi dommeriussapput. Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat siulliunniarpaat. Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat nunarput utoqqarsuanngoravit appinneqartussanngorpoq. Tassa inuiattut erinarsuupput, tusarnaalluinnangarput, atorneqareermat maannakkut tammaviuttussaannik Mexicomiut kalaallit tuniorarpaat. Tassa pissanganarluinnassaaq uani unamminermi assersuinerput qanoq aallartissinnaanerput, unamminermi siullermi USA unamminerani assersuineq pitsaavallaannginnami kisianni ippassaq Cubamut iluatsittorujussuarmik assersuigami kalaallit taanna ullumikkut iluatsissinnaagunikku periarfissaq annertoorujussuussaaq finalimut angunnissamut, tassa taanna apeqqutaasorujussuussaaq. Qularnannginnami uku takusagut Mexico målissaqqaarpugut assersueriaasiat kalaallinik tulluartorujussuuvoq, tassami isaatitsisinnaapput avataaniit isaatitseriartartut, taava assersorluarsinnaagunikkit taanna iluaqutaasorujussuussaaq. Tassa kalaallit arsartui arlallit unamminermi taama pingaaruteqartigisumi nuna tamalaat unammineranni aatsaavik misigisaqarput. Takussavarput pissanganeq qanoq timaanniitsingajumaarnersoq. Qularutissaanngilaq pissangapput. Aamma misilittagartuunut allaat. Ja. Qularnanngivipput taanna tassa ukua unamminerit aalajangiisut immikkuullarissuijuaannaramik. Taamaammat qanorluunniit misilittarsimatigigaluaruni aamma taanna pissanganeq aqussinnaalluarnissaa kisianni ilimagaara uku ingammik ukiorpassuit ilaanikut. Kisianni aamma taamatorluinniippoq Mexicomiunut. Mexico VM-imut anguniunnermi finalimut angunnikuunngisaannarpoq. Periarfissagissaarpoq. Ja. Tassami naligiinnarneq Mexicop naammagiinnarsinnaavaa finalimut angunniassaguni, namminneq arsarfimminniipput. Isiginnaartuminniit assut neriuuteqarfigineqarput. Aamma tassa unammineq aallartippoq. Pissanganeq soorunami aamma Mexicomiut misigisimanngitsoornavianngilaat. Ja. Taava unamminerit siuliini uku eqqarsaatigalugit Mexicomiut arsartuini piareersimaffigisassat aamma misissuataalaaratsigit. Nummer 4-mi kiatilik Arturo Sandoval. Taanna unamminerni marluusuni maannamut ilimini isaatitsinersaasarpoq. Taassumalu saniatigut nummer 13-imi kiatilik Xavier Morales. Taanna aamma Milan Olsen, tassalu isertitsilluni aamma. Ajunngivissumik tunineqarpoq. Tassa taakkuupput marluk Mexicomiut arsartuini aamma uani unamminermi eqqumaffigilluagassaasinnaasut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat qaangertittoqarami taanna tulassimalluni sassarnissamut ussernartorsiornersaarnissaq 6-0-imik assersuinermi pingaaruteqarami, aajuna nummer 4 taanna tassa Isertitserialerpoq Arturo Sandoval. Aammalumi isertitsilluni. Tassa aatsaannguaq takuuk ukua silataaniittut iniminnik paarlallattaariaramik Mexicomiut assersuisui assut sassarusuttaramik pisarivaat Milan Olsenilu titarnerup killingani tikisimaneqanngitsoq tunilluavillugu tassa periarfissaq taakku uani unamminermi amerlalaartussaassapput. Torpat. Tassa eqqaasat soorlu takusinnaavugut isiginnaartut unamminerup siuliini naleqqiullugu amerlanerujussuanngorsimapput uani tungaani taakkualu qularnanngivissumik Mexicomiut immaqa procenterpaalunnik qaffatsittussaassavaat soorlu nalunngilarput maani Inussivimmi unammisoqarmat 2018-imi qanoq pingaaruteqartigisut taakku isiginnaartut. Mexicomiut maannakkut periarfissarsiorput. Assersuisut asserluarpaat. Pissanganarpoq aamma titarnerup killinganiittuat Mexicomiut isaatitserujussuarneq ajoraluarpoq. Pele Lynge. Pele Lynge isertitsivoq torrak. Titarnerup killinganiittuat nukittorpaseqisoq. Isaatitsinngikkaluarluni taamaattoq ilimi periarfissarsiniarnerani periarfissarsiuilluaqattaartarpoq. Kalaallit assersuisuisa qanoq qaangiupput iseriartorpoq. Qanoq qeqqani assersuisut paarilluartigiumaarneraat nukittorpasikkami. Kisimeeqatiginaveersaartussaavaat tunineqarnerani. Aamma isertitseqqippoq Arturo Sandoval. Tassa taanna eqqumaffigeqqissaartariaqarpoq. Aamma tassa taakku sukkasuumik. Inuk Olsen isertitsisoralugu tamatumuuna kalaallit pingajussaat isertitsipput. Mexicomiut paarlaasaramik angribimi forsvarimi nikikkaangamik aamma taanna tassa kalaallit eqqartorsimarpasikkamikku sukkasuumik målerfigitikkaangamik aallartipallallugu inissinnginneranni tassanilu aamma takuarput Akutaana Kreutzmann Inuk Olsen tunivaa tikissimaneqanngitsoq. Aamma eqqartorsimassagunarsivaat sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpat Inuk Olsen sivaqataasinnaavoq imatut paarlatsinnissaq. Pingaarnertut isiginngikkaluarlugu tamarmik pingasoraarlutik maannakkut naligiilerput. Erik Sørensen. Michael Høegh. Akutaanaq. Aap. Ai, iligatsinngilaarlugu. Ungaissuma appakaakkaluarpoq. Tassani aamma una qatsissumiinnerat pissanganalaarpoq kalaallit sukkasoorujussuarmik aallarteqattaarunik, unamminerup sinnerani qanoq paarlakaannermut aamma apeqqutaataagalu taanna silaannakinnera Mexicomiut sungiusimanerullugu. Tassa arriitsumik arsaq ingerlaterusaarsinnarlugu sukkatseriasaartarneq Mexicomiut atorniartarpaat qanoq dommeri aalajangiisoq straffiorpasippoq. Ja. Taamaalillutillu målimik ataatsimik siuarnissamut Mexicomiut periarfissaqalerput. Arturo Sandoval. Pingajussaa isertitsivoq. Ja. Kisianni periarfissaqaqattaarpugut saassussinermi. Atorluarsinnaagutsigit tassa forsvarili iluatsillugu. Tassa taanna pingaarnerpaaq ullumikkut forsvari. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Ajornanngilaq qujanartumik. Tassa Mexicomiut angissusaat assersuinermilu inissisimariaasiat Minik Dahl Høeghimut assut iluarpasippoq. Ja. Pissikluariaraangami assersorneqarpiaraangamik sakkortoqigami. Isaatitsilaavissorsinnaarpasippoq uani unamminermi. Aamma målimiittuat Mexicomiut piareersarluarfigisimarpasikkamikku suli pissittaanngilaq assigigaangami pissittaartarami. Tassa ippassaq Cubamut unamminermi Minik Dahl Høegh aqqanileraarpoq. Mexicomiulli målimik ataatsimik siuaqqipput. Aamma Aqqaluk Sørensen kisianni måliminik siorniuk. Ajunngivissumik appakaakkaluarpoq Aqqaluk. Suu. Inissinniarnerat arriittarami, imaluunniit sivisusarami Mexicomiut. 6-0. Kisianni sassasilaartoq. Ja. Kalaallit aallartissutigivaat assersuinerminni. Aa, tassa. Ja. Isumaqatigiinnaveersaagassaq. Ja. Illuanut saariallakkami isertitsivoq. Taamaalillutik Mexicomiut målinik marlunnik maannakkut siuarsimalerput. Milan Olsen, sitarnerup killinganut iseqqippoq. Milan anginerup kunani assersuisininngaanniit atorluakutsoorneqarsinnaavoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarpoq. 3 metertarfimmiillu kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Arsap isertinnissaa uani iluatsittariaqarpoq. Mexico siuartippallaarnaveersaartariaqarpoq aamma qiimmakkaluttuinnaramik. Ja. Unammineq siulleq eqqarsaatigalugu Cubamut unamminerminni. Milan Olsen. Titarneq qaangerlugu tummaqqasimasoq dommeri ussersorpoq. Assiilluartorujussuuvoq aamma målimiittuat, titarneq qaangerlugu tummaqqasimagaluartoq. Målmand kissatsinnaveersaartariaqarpaat. Tassa imminnut tatiginera taanna appaallatsinniagassaavoq. Ja, minutsit siulliit ajunngivissumik isertitseriarfigeqattaaraluarpaat. Aamma taanna nummer 4, Arturo Sandoval. Isiginnaartut qiimarpaloqaat. Illersukkatut. Ja. Illersorteqarnerunnguatsiaqisut. Mexicomiut målinik pingasunik siuaqqammata. Mexico målinik sisamanik siuarpoq. Sivikitsuararsuarmik kalaallit tunioraassinnarlutik isertitseriaqattaarput maannakkut. Ulapittuuleqqasooramik kinguarnertik immaqa. Suu. Aamma ulapputigisoorlugu. Kisianni ippassaq takuarput målinik arlalinnik tallimanik kinguaqqaleraluarneq allanngortissinnaagaat, kisianni Mexico siuarpallaartinnaveersaartariaqarpoq. Ja. Una saassussinerat iluatsitsinngitsoortinniavissortariaqarpoq. Isak Olsen, ja, assigivoq. Aap. Archibald Lennert sinaanut tikissimaneqanngitsoq. Archibald uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaalilluni målit nikiassutaasut pingasunngorput. Tassa taanna kalaallit atorluaqattaagassaat sukkasuumik saassussinermi minutsit, målit iluatsinneqarsinnaasut akikitsut pissarsiariqattaarnissaat. Tassa qulingiluat sitaraa unammineq aallartinnikuummat maannamut minutsit arfineq-pingasut missiliorlugit tassa ingerlareerput. Isak Olsen, assiuk kisianni strafferlutik isertitseriartussanngorput pissareersoq sanimut ajattarneqarmat. Ataasiakkaat Mexicomi malunnarami Sukkangaatsiartukasiit aamma taakku arsaq tiguaangassuk forsvarimi imminut qaninnissaq pisariaqarpoq. Inuk Højgaard maannakkut iserpoq. Aammalumi. Aammalu uniorpaa qujanartumik torrak. Iserluarpoq. 100 procent. Ja. Uani unammersuarnermi aatsaat iserunarpoq ila. Suu. Qujanartumik isertitsinngillat straffemi. Qaa tassa målit nikiassutaasut marluinnanngortillugit. Aqqaluk Sørensen. Nammineerluni arsaq ingerlatereerluni iserteriaramiuk aqqutaa tamaat målimiittuusoq. Malinnaaffigisinnaavat arsaq. Isumaqatigiissutit najoqqutaralugit isertitseriarnerit. Isertitseriarnermut suli takuallaanngilagut kalaallit tungaanninngaanniit. Systeminik taasagaat ingerlateriarlugit periarfissarsiorniarnerit. Isak Olsen assiilluarpoq. Torrak. Uatsingajappaa taama sukkasuumik saassussinertik. Suli periarfissaqarpoq. Aap. Ukutaani Kreutzmann isertitsivoq, uani unamminermi isertitaa siulleq. Målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Sisamanngormata. Maammillattaalaaraluaratta. Maani tassa minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareerneranni Mexico arfineq-pingasoraarpoq, kalaallit arfinileraartut. Målimiittuusoq assiillattaaleraluartoq aqqutaa nanillattaalerpaat. Aajuna taanna titarnerup killinganiittoq aamma isertitsivoq. Tassa taanna eqqumaffigisassat ilagivaat arlaqarput eqqumaffigisassat. Ja. Mexico pitsaanaarnarpoq. Assut. Pikkorinaarnarpoq. Ukiuni siuliini angusarisarsimasaat najoqqutarigaanni ajorsangaatsiartarnikuusut unammisaminnut ukioq manna takutitaat allaaneruvoq. Ja. Minik Dahl Høegh isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni målit nikiassutaasut marluinnanngoqqipput. Mexico periarfissarsiorpoq saamittaat. Qujanartumik iluatsinngitsuullattaalerpaa. Iluatsittaavoq qujanartumik. Straffemut allaat. Ja. Kalaallit arsartuminnik paarlaapput, tamatuma una Minik Dahl Høegh qeqqaniitillugu, Miki A. Heilmann maannakkut isersimaqataavoq. Inissisimanerminnillu maanna paarlaapput. Minik Dahl Høegh. Aap, ajunngivissumik. Straffe. Miki Heilmann overgangerluarami. Qallunaatut taanna taasarpaa tassa ungataatungaani inissisimasinnarluni, titarnerup killinganut pulalluni, taamaalilluni assersuisut kisitsiniarnerat akornusersorluarlugu. Minik Dahl Høegh strafferluni suli itigartaq takunngilarput. Aamma uani taamaaliinnanngeqaaq. Aammalumi isertippaa, målini nikiassutaasut ataasiinnanngorpoq. Kalaallit arfineq-pingasoraarput, Mexicomiut qulingiluaraartut. Minutsit 14-it missiliorlugit maanna ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Tassa forsvar iluatsittorujussuuvoq minutsit kingulliit qujanartumik Isaarlu tiguseqattaalerluni, taamaammat Målinik sisamanik kinguaraluarnerput maannakkut pingasuinnanngortippaat. Kisiannili una iserteriaga sakkortungaatsiartorsuuvoq. Ja. Iliuuseqarfigiuminaalluni. Taamaasillutillu Mexicomiut målinik marlunnik siuarsimapput, taavalu tassa saassussinermi Miki Heilmann, Minik Dahl Høegh maannakkut isertinneqarput. Akutaaneq Kreutzmann anigallarpoq. Aki Palle Lennert. Yes, torrak. Tassa taakku iluatseqattaarpaat, overgangertoqarluni silataaniit pilersoqarluni taava sinaani imaluunniit titarnerup killingani inissanittut atorluaqattaarpaat. Aappassaa Aki Palle Lennert isertitsivoq. Arti Pallemik taasannguatsiarpaat allaqqanera atuarluarniarnermut. Suu. Aki Palleertorparput. 10-9. Minutsit 15-it missiliorlugit ingerlareerput. Tunillualaavippaa sapagippaa. Qujanartumik. Aamma kiagunnerup pianik. Naligiilernissamut periarfissaqarlutik kalaallit maannakkut tunioraapput. Taamatut aallartinniasaartarneq aamma kingaappallaamik pitinnaveersaartariaqarpaat dommerit tallimat kivissinnaagamikkit paarlaannerup kingorna aallarteqqinniarneq kingaappallaamik ingerlappat. Miki A. Heilmann. Arti Palle Lennert. Yes, aamma. Torrassuaq, unammisut naligiilerput. Tassa taakani talerpiata tungaani isuani inissaqarluarnera atorluaqattaarpaat. Miki Heilmannip taanna ungataatungaani nikorfaqataasinnarluni, ilummut pulaqataalluni isarnera Mexicomiut assersuinermi kisitsiniarnerannut akornusersueqataalluarunarpoq. Assut. Aamma quleraarput. Minutserpaalunngorpaat Mexicomiut isertitsinatik. Kalaallit assersuinertik. Issereersoq. Ajanneqarmat minutsini marlunni anisitaanermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Inuk Olsen. Akerliunianngivilluni. Ja. Niartorpoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Isak Olsen, torrassuaq, Isak. Ilisarnarsilerpoq. Isak. Matorsuanngulerpoq. Ja. Matorsuanngorluaannarit. Aatsaat uani siuarnissamut periarfissaq. Aamma Miki A. Heilmann taakku ingerlaqqippoq. Minik Dahl Høegh. Frikasternissaq. Ujartornerunnguatsiarpaa uani. Ja. Misilittagartuugami. Ja, piffissaq ingerlaniassammat. Ataatsimik ikinnerunartik eqqarsaatigalugu. Minik utipallattaarpoq. Aamma qujanartumik atappaat. Utereersimappata eqqissiallannissamut aamma piffissaqarpoq. Qujanartumik sinaatungaanut arsaanivoq. Tassa taamatut utereersimappata Mexicomiut assersuisui. Arsaq sukkasuumik siumut ingerlatileraluarlugu aamma eqqissiallaqqilaariarluni aallaqqaataaniarnissamut piffissaqarpoq, qujanartumik taamaasiornissamut maannakkut periarfissaqalerput. Ja. Qeqatanik. Dommerip tallinikivipppaa. Tassaapput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Miki A. Heilmann titarnerup killinganut. Uteriiserami aasiit assut Miki A. Heilmann. Taakanilu vinkileqarpianngimmat qujanartumik. Iserteriarnagu tunniullugu. Nateq aallartinneqalaassasoq Minik Dahl Høegh ussersornerpoq. Straffe. Minik Dahl Høegh, qaa, iserteqqinnguaasiit. Aappi. Aarit, kalaallit siuaqqipput. Kiak, iluaq. Nalunaaqutaq malillugu minutsit 20 missiliorlugit ingerlareerput. Nalunaaqutarsuaq unisillattaalaaraluaramikku. Maannamut suli unissikulaarpallaanngilaat. Unali qeqqani assersuisut piareersimaffigisimanerusariaqaraluarpaat imatut kukkusoqarani. Ulloriup marluk sekundit qulit iluanni. Iluarsissavat. Iluarsissavat Miki A. Heilmann. Minik Dahl Høegh. Mexico maannakkut periarfissarsiorpoq. Aatsaannaq arsap aallartinnerani kukkuneq akisuuvoq. Suu. Titarnerup killinganiittartuat takanna Sergio Sanchez. Nummer 8 kiatilik. Inisseqqippoq aasiit. Taama sakkortutigunanngikkaluarpoq una asseriarneq. Inuk Højgaard aatsaannaq straffemik akunnattoortitsereerpoq. Qaammat iluatseqqillugu. Matumuuna nummer 15 straffilerpoq. Jesus Loja. Mexico målinik marlunnik siuarpoq. Team timeout kalaallit piumasarivaat. Kukkunerit ikinnerpaaffimminniittariaqarput uani unamminermi. Takuarput aatsaannaq arsap aallartinnerani naligiilereernermi saassussineq taanna kalaallit naammassilluarsinnaagunikku siuaqqilaarnissamut periarfissaqaraluarlutik isertitsiffigineqarput. Takutsiarpagut Inok Petersen aamma Malik Mikaelsen aamma aajuna nalunaaqutaq minutsit arfinillit sekundillu 41 taamaallaat amigaataapput. Aaqqiivian. Aamma. Tassa una unammineq illuanut saattaqattaarpoq. Suu. Kalaallit kinguariarlutik, siuariarlutik, taamaalioqattaarput taamaammat ukua kukkunaveersaarnerit aammalu atorluaanerit Mexicomiut kukkunerannik imaluunniit utiaanngittarnerannik taamaammat iluatsissinnaavoq suli periarfissaqartorujussuuvoq kalaallit. Minutsit arfinillit sekundillu 41 amigaataapput muminnissamut. Kalaallit tunioraannartik maannakkut ingerlateqqippaat. Aqqaluq Sørensen iseqqissimavoq. Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målinik kiassutaasa taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. Aamma straffe. Milan Olsenilu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kingusinaajallanneq assersuinermi nalitusinnaagami. Ja. Isak Olsen tamatumuuna isersimaannarnialerpoq straffertoqalernerani. Mexico taamaasilluni målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Isak aniallarpoq. Ippassaq unamminermi aamma paarlaanerliornermi minutsini marlunnik anisitaanermi kinguneqartoqallattaalaarnikuuvoq. Amerlanngikkaluarpoq kisianni unamminerup qanoq pingaaruteqassusaa najoqqutaralugu kukkunerit taamaattut isumalerujussuupput, imaluunniit pingaarutilerujussuupput. Archibald Lennert. Aamma isertillugu torrak. Assorsuaq Archibald arsarluarpoq taakani. Isak Olsen, torrak. Imaluunniit måli sannerutaa napasua eqqorsimanerpaa arsaq utersaarmat anillunilu. Kisianni isinngilaq taanna pingaarnersaavoq. Naligiileqqinnissamut periarfissaqarput kalaallit. Noah John Davidsen titarnerup killinganut iseqqippoq. Dommerit tallini kivingajalerpaa. Aamma. Pele Lynge. Minutsini marlunni anisitaasoqarpoq, taavalu kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorlutik. Appakaaterialernerani arpaffissaata tungaanut tummarmat. Taamaattumik taanna straffemik kinguneqartinneqarpoq. Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Målimiittuusoq taarserlugu misilippaat iluaqutaannginniassasoq. Ilumut. Iluaqutaanngilaq. Ja, så attoraluarpaa kisianni. Attoraluarpaa. Minik Dahl Høegh isertitaasut tallimaat. Sakkortoorujussuarmik isertitseriartarami. Taamaasillutik tamarmik 14-eraarlutik maannakkut naligiipput. Issianarnerusinnaanngilaq semifinalimit taasariaqaripput una. Suu, minutsit pingasut missiliuinnarlugit amigaataapput muminnissamut, kalaallit arsartui tamarmiuleqqipput. Inuk Olsen iserpoq. Ai, qujanartumik. Tunniussinerliornerup imatut sakattarujussuarneqanngilaq. Angutit assammik arsarneranni sakatsinerit taama sakkukitsigisut. Ja. Taamatut frikastertitsinermut naleqartussaarpasinngikkaluarput. Aamma aappoq. Talitit qullarpaat dommerit. Nuummi. Toriasaara torrallaavillugu isertippaa. 15-14. Kisianni isertitsinissaq sioqqullugu frikastertinneqarnera taanna isumaqatiginanngikkaluarpoq. Kisianni allanngortissinnaanngilarput. Pele Lynge. Silluaraluarpoq. Qujanartumik periarfissarujussuaq atorluanngitsoq, Akutaan Kreutzmann soorlu qitimigut. Ja. Annertoq taannaqami asseeriarnermini nangaavallaaqaaq. Ja. Neriussaagut ajorpallaassanngitsoq. Qujanartumik aamma arlalinnik suli isumalluutissaqarpugut. Ja. Taakku ilagivaat Miki Heilmann normu 10-mi kiatilik maannakkut isersimaqataasoq. Archibald Lennert. Aamma. Yes, Archibald Pajuk assut arsarluarpoq ullumikkut. Suli taakanngaanniit itigarunanngilaq. Team timeout Mexicomiunninngaanniit piumasarineqarpoq. Artipaal. Aa, pinga nalunaaqutaq malillugu minutsit marluk. Sekundillu arfinillit. Ataaseq. Sekundillu arfinillit. Ja. Imaluunniit 59 imaluunniit 54. Qulleq uani. Qulleq piilaarsiuk. Ja. 54-iorpasippoq ila. Suu. Uaniuna tassa Archipelip målimiittup inugai nassaarisimagami troinertumi tassa isuatsiu. Aamma pissillaqqikkami. Ja. Isuanoortaqattaaramiuk målimiittup inerseqattaarlugu iserteqattaarpaa. Minutsit 30 kingulliit pissangatitaaniarpugut, eqqaaqqiinnarsinnaavarput naligiinneq kalaallinut nammigarpoq finalimut anguniassagunik pinngitsooratik ajugaasariaqarput, apeqqutaanngilaq målinik qassinik ajugaagut, taamaallaat taanna pingaarneruvoq. Måli ataasinnguaq naammappoq. Suu. Aamma taanna pissanganartigisariaqanngikkaluarpoq ila. Taamaappoq. Aqagu pingasunngornermi unammisoqassanngilaq ulloq qasuersaarfik. Sisamanngorpat inissinniunnerit pissapput. Qujanartumik igiinnapajaarpaat. Ja. Miki Heilmann uani unamminermi assut pulilluaqattaarpoq. Iluaqutaasunik iliuuseqaqattaarpoq. Assersuinermi aatsaannguaq akunnattuungatittorujussuuai sassaqattaarluni. Ja. Michael Høegh. Dommerip tassani kivippaa. Ja. Isertitaqarput. Suli tunniussinaarluni. Pele Lynge. Ja. Matumuuna iluatsillugu Pele Lynge torrak. Torrak. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Pingaarutilerujussuuvoq aamma Pele Lyngep isertitseriartarnermini iluatsitsillattaalernissaa. Marluunngikkunik pingasut iluatsereersut kisianni imminut upperiinnarnissaq taanna pingaartorujussuugami. Taamaakkami. Isinngitsoortut nikalluutiginagit iluatsissaqqaartoq upperiinnarlugu. Kalaallisuuarput. Inissaqarluarami taakku sinaaniittut ullumikkut periarfissanik pissarseqattaartussaapput. Aamma periarfissavinngornissaanut utaqqilluarneq quaammat immaqa nalunaaqutaq unitsilaarneqartussaarpasikkaluarpoq. Natip masanneratigut quaassimassapput. Taamaassimagunanngilarli. Dommeri tassani kiveqqavaa. Isak Olsen assiilluivippoq. Mumilluinnaliivikkamik misilikkaluarpaa iluatsinnaguli. Kisianni tassa muminnermi kalaallit pingaaruteqaqisumik målimik ataatsimik siuaqqapput. 16-ereerlutik Mexicomiut 15-ereertut, kalaallini Minik Dahl Høegh aamma Archibald Lennert tallimanik isertitsipput. Taavalu marloraarlutik Pele Lynge aamma Kutaani Kreutzmann, Inuk Olsen aamma Milan Olsen ataasereertut. Muminnermi minutsit 15-it massaliorlugit oqaloqatigeereerpata unamminermi minutsit 30 kingulliit pissanganassagunaqisut malinnaaffigalugit aallarteqqikkumaarpugut. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportsiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykelertarpugut. Pikkorik Sportsimi takuss. Kalaallit målimik ataatsimik siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.